Վանայ Ձայն-էն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Անոնք, որոնք նոր կը միանան մեզի, բարի հինգշաբթի ձեր բոլորին։ Խաղաղ առաւօտ, ձեզի հետ ընծան հաղորդավար Անթոնին եւ Հուրին, մեզի միացաւ լայֆ քոչ Հասմիկ Դանիէլը։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, Հուրի։ Ինչպէս ես։ Լաւ ես։ Աւելի լաւ, փառք Աստուծոյ, թէեւ ձայնիս մէջ կարծեմ քիչ մը դեռ յստակ է տակաւին։ Այս տարուան գրիպը բաւական ծանր է, երկրորդ անգամն է ասի, եւ երկու անգամ ալ երեք օրով, այսպէս, Այո, բացակայիլը ինչպէս է անկողինին կը բերէ, այո, չէ, չեմ սիրեր, չեմ սիրեր, բնաւ չեմ սիրեր բացակայիլը։ Մանաւանդ որ մէկը այսպէս իր առօրեային մէջ մտածէ ատիկա, որքան աւելի անհանգիստ կ'ընէ քեզի։ Ահա որ աւելի անտրամադիր ըրաւ, որովհետեւ պարտականութիւններ ունիմ կատարելիք եւ թէեւ ինձ համար պարտականութիւն չեն, գործը շատ կը սիրեմ քանի, բայց այո, աւելիով անտրամադիր ըլլաւ եւ աւելիով կը վատթարացնէ վիճակդ, որովհետեւ հոգեկանը ֆիզիկականին կ'ազդէ։ Այո, հոգեկան ճնշում է ատիկա։ Ճնշում է, այո, օրինաւոր հոգեկան ճնշում էր ամէն պարագայի։ Անցողական բաներ են։ Շնորհակալ եմ։ Այսօրուան մեր նիւթը հետաքրքրական է։ Այո։ Այսօրուան մեր նիւթը դաւաճանութիւնն է։ Այո։ Կը մտածէի անգլերէնով, արաբերէնով, գիտես որքան կը գործածենք այդ բառերը մեր կեանքի մէջ, երբեմն առանց հասկնալու բառին ամբողջական իմաստը։ Խիեն է կ'ըսենք, կը քալենք։ Այո։ Կամ betrayal կ'ըսենք, կը քալենք, չէ՞։ You betrayed me. Իսկ հայերէնի մէջ ինչ բառ է։ Այո։ Ինչ բառ է, գիտես, դաւաճանութիւնը, որքան ծանր, զօրաւոր բառ, այսպէս բառ մը, որ ոչ միայն մտքիդ մէջ կը մնայ, կամ երբ որ մեր բոլոր բառերը ուժ ունին, ես կը հաւատամ, արո, բառերը ուժ ունին։ Այո։ Դաւաճանութիւն բառը ահաւոր ուժ ունի եւ կրնայ կեանքիդ մէջ քու ամբողջ կեանքիդ այսպէս անկիւնադարձ մը ըլլայ եւ դուն կրնաս քու ապրած կեանքդ մէկ կողմ դնել, նորին անցնիլ, այսպէս կեանքի փոփոխութեան հետ կապուած է այս բառը։ Այո։ Ի՞նչ կը նշանակէ դաւաճանութիւն։ Ես դաւաճանութիւնը ինձի համար ամենէն գեղեցիկ բացատրութիւնը տուած է Դանթէն։ 10-րդ դարուն իտալացի փիլիսոփայ է, YouTube-ի վրայ կրնաք գտնել աս թատրոնէն բաժին մը, The Divine Comedy, ինքը բանաստեղծութիւնն է, որ վերածուած է թատրոնի։ Հայերէնովը կը փորձեմ։ The Divine Comedy։ Կատակերգութիւն էր, հիմա կը յիշեմ։ Ինձի դժուար է ըսել, Հուրի, ատիկա դուն ըսէ, որ ես ասորվիմ։ Կարդացած եմ հայերէնով, անոր համար կը փորձեմ յիշել, բայց չեմ յիշեր հիմա։ Ըսած է, որ ամենէն գեղեցիկ բացատրութիւնը տուած է, որ մենք դժոխքի, եթէ ըսենք, թէ հասկացողութիւնը ունինք, ուրեմն ըսած է, որ դժոխքը ինը հարկ է։ Ուրեմն ամէն մէկ հարկ, ըսենք, ամէն մարդ իր կեանքի մէջ ինչ որ ըրած է, արժանի է որ մէկ հարկին։ So, ուրեմն իններորդ հարկը վերջ, ատ հարկն է, որ այլեւս ասի ամենէն վատ, ըսենք, բան մը ըրած ես դուն կեանքիդ մէջ, եւ կ'ըսէ, որ հոն կային երեք մարդիկ՝ Յուդան, Բրուտոսը, այո, Բրուտոսը եւ Կասիուսը, որ Ջուլիուս Սիզերին, Յուլիոս Կայսրին դաւաճանեցին։ Այո, Քրիստոսի առաջ 43 տարի առաջ, եւ անշուշտ Յուդան, բոլորս ծանօթ ենք Յուդային դաւաճանութեան։ Այսինքն, ըսել ուզեց, որ Վասակ Սիւնին ալ հոն չէր, մեր Վարդանանց։ Հիմա Վասակ Սիւնին դիւանագէտ էր մը, դաւաճան էր մը, հոն պէտք է համաձայնինք։ Ըստ պատմութեան դաւաճան էր, պէտք է հոն ըլլայ ինքը, ամէն պարագայի։ Ուրեմն ինքը 10-րդ դարուն, գիտես, կրնայ ըլլալ ինքը միայն տպաւորուած էր, կրնայ ըլլալ, այո։ Ուրեմն, այսինքն, ինչ ըսել կ'ուզէ։ Եւ իրապէս ինձի համար շատ խորունկ մտածումը եղած է ասիկա, երբ ես կարդացած եմ աս բանաստեղծութիւնը։ Այսինքն, ինչ որ ա ընես քու կեանքիդ մէջ, գողութիւն, չեմ գիտեր, ինչ որ է ըրածդ, բայց երբ որ դաւաճանութիւն կ'ըսես, այսինքն, ատի ամենէն վատ բանն է, որ մարդ արարածը կրնայ ընել իր կեանքի մէջ, ատոր համար աս երեքը միայն ամենէն վատ տեղն էին դժոխքի մէջ։ Ատոր համար ինձի համար դաւաճանութիւնը, Հուրի, կրնանք մենք դաւաճանել, տարբեր տեսակի դաւաճանութիւններ կան։ Գործի մէջ, բարեկամութիւն, յարաբերութիւն, հայրենիք, երկիր, բայց ինձի համար ամենէն վատ դաւաճանութիւնը եւ որ ցաւ կը պատճառէ մարդու, երբ որ ինքզինքս դաւաճանեմ։ Այսինքն, ես ինձի դաւաճանեմ, իմ մտքերուս դաւաճանեմ, իմ կեանքի արժէքներուս դաւաճանեմ, իմ պատիւս դաւաճանեմ, իմ հաւատարմութեանս դաւաճանեմ։ Նախքան որ հասնիմ Աստուածային կատակերգութիւն կ'ըսէ մեր ունկնդիրներէն մէկը, Նաթալի, բարի լոյս քեզի, Անճարէն։ Okay, շնորհակալ ենք, Նաթալի։ Ինքզինք դաւաճանելը, Հուրի, ամենէն Այսինքն, աս պարագային դուն քու սկզբունքները, դուն քու նպատակներդ կեանքի, ինչ որ ատոնք է, որ երբ որ դուն ատոնց դէմ բան մը կ'ընես, դուն քեզ դաւաճանած Հապա, ինչպէս կրնաս հայելին այսպէս դիմաց կենալ, երբ որ ես ինքզինքս դաւաճանած եմ, ես իմ արժէքներս դաւաճանած եմ, ես ով որ եմ, ինչ որ կեանքի սկզբունքներ ունիմ, արժէքներ ունիմ, հակառակը ըրած եմ։ Գիտես, որքան կը տառապի անձը աս զգացումներէն։ Բնականաբար, երբ որ ուրիշն ա մեզի կը դաւաճանէ, ատիկա շատ ցաւ է, բնականաբար։ Բայց ինձի համար շատ աւելի դիւրին է հասկնամ ինչպէս պիտի վարուիմ ատ անձը, որ ինձի դաւաճանեց, եւ որ ոչ թէ ես ինքզինքս դաւաճանած եմ։ Ատոր համար դաւաճանութիւնը ըսելով այսպէս հարեւանցի չանցնինք բառը շատ մեծ իմաստ ունի։ Ինչու համար դաւաճանութիւն, երբ որ կ'ըսենք, մեր միտքը կու գան մեծ դաւաճանի, հիմա որ անունները նշեցիր, օրինակի համար։ Այո։ Մինչ այդ մեր կեանքի մէջ առօրեայ դրութեամբ մենք շատ բաներ կը դաւաճանենք։ Անշուշտ։ Այսինքն շատ մարդոց, հիմա դաւաճանել բառը երբ որ պիտի գործածենք, Յասմիկ, կայ սահման, որ ասի դաւաճանել է, ասի դաւաճանել չէ։ Ասի ամենամեծ խնդիրն է, կը կարծեմ, որ հարցը կայ, որտեւ կը կարծեմ, որ տեղ մը անձնական է, այսինքն զգացում է դաւաճանութիւնը։ Կրնայ ըլլալ դուն դաւաճանութիւն չես ըրած, բայց ինձ համար դաւաճանութիւն է։ Այո։ Ո՞ւր է սահմանը դաւաճանութեան։ Գիտես, Հուրի, ըսած կէտդ շատ կարեւոր է եւ հոս է, որ կը սկսիս անդրադառնալու, որ, օրինակ, եթէ ըսենք, թէ բարեկամուհիդ բան մը ըրաւ քեզի եւ ատիկա քեզի համար դաւաճանութիւն է։ Բայց իրեն համար ատիկա դաւաճանութիւն չէ։ Ասիկա մեզի symptom, նշան, Ախտանշան։ Ախտանշան պէտք է ըլլայ, որ, հա, օքէյ, ուրեմն ես եւ Հուրին իրարմէ տարբեր մտածումներ ունինք։ Մենք դժբախտաբար, հա, alert է, ասիկա կարմիր լոյս մըն է, որ օքէյ, ես ասքան տարի ես ենք, թէ ես եւ դուն ենք, բարեկամներ ենք, շատ լաւ բարեկամներ ենք, եւ կը կարծենք, որ մենք նոյնանման գաղափարներ ունինք, նոյն կեանքի արժէքներ ունինք։ Բայց երբ որ այսպիսի դէպք մը պատահի, հոս ես պէտք է անդրադառնամ, որ հա, չէ, Հուրին եթէ այսպէս ըրաւ, բայց ասիկա ինձի համար դաւաճանութիւն է, բայց եթէ ասի քեզի համար դաւաճանութիւն չէ, ըսել թէ որ մենք ուրեմն արդէն տարբեր ենք իրարմէ։ Բայց ասի եթէ երրորդ դէմքին կը խօսինք, այսինքն երկուքս մենք բարեկամներ ենք, դուն բան մը ըրիր, որ ինձի համար դաւաճանութիւն է։ Օրինակ, դուն, ես եւ դուն բարեկամուհիներ ենք, ես Թուրքիա գացի կամ դուն Թուրքիա գացիր։ Ինձի համար ատի սկզբունքի հարց է։ Այո։ Կը նշանակէ, որ ես եւ դուն նոյն կեանքի արժէքները չունինք։ Այո։ Ուրեմն, այո, այո, ասի կարմիր լոյս մըն է, որ ես պէտք է անդրադառնամ, որ, օ, ես չէի մտածած, որ Հուրին այսպէս է կամ Յասմիկը այսպէս է։ So, մենք ասոնք նկատի չենք առներ մեր առօրեային մէջ, եւ տեղ մը կու գայ, որ վերջաւորութեան մէկ, երկու, երեք, չորս այսպէս նշաններ կ'ունենանք, կարմիր այսպէս լոյսերը կը վառին, մենք չենք անդրադառնար եւ յանկարծ կրնայ ուրիշ բան մը պատահիլ, շատ մեծ, որ շատ վիրաւորուինք, կ'ըսեմ, Աստուած իմ, Յասմիկը Հուրիին դաւաճանեց, բայց Հուրին չանդրադարձաւ, որ քանի մը դէպքեր պատահեցան արդէն, որ ցուցմունքներ տուաւ մեզի, այսպես որոշ նախանշանները տուաւ, որ չէ, Յասմիկը ուրեմն տարբեր կը մտածէ։ Հոն է, որ մենք շատ կը ցաւինք վերջաւորութեան, որովհետեւ նկատի չառինք տարիներու ընթացքին, որ տարբեր տեսակի դէպքեր պատահած է մեզի մէջ։ Հիմա մարդիկ կան դաւաճանութիւնը կ'ըսեն բացատրութիւն ունի։ Ես հոս համամիտ եմ, օրինակներ տամ, որ ոչ թէ որպէսզի ըսեմ, որ հա, it's okay, վնաս չէ, եթէ այսպէս է դաւաճանութիւնը, բայց երբեմն, օրինակ, ըսենք թէ որ երբեմն մարդիկ վախէն կրնան դաւաճանել, Հուրի, այսինքն պատիժէ մը կը վախնան, կրնան հաւատարիմ չըլլալ եւ, ըսենք թէ, մատնել, օրինակ, դաւաճանել։ Մարդիկ կան, կրնան դաւաճանել պարզապէս, որովհետեւ կ'ուզեն աս ուժը ունենալ եւ աս աթոռին տիրանալ, կրնան կոխկռտել աջը, ձախը, բոլոր իրենց մտերիմները, պարզապէս որ իրենք իրենց նպատակին հասնի։ Մարդիկ կան ագահ են, կրնան դաւաճանել։ Մարդիկ կան քաջութիւնը չունին արտայայտելու, մանաւանդ յարաբերութիւններու մէջ ասիկա շատ տեղի կ'ունենայ։ Երբ որ ատ ինքնավստահութիւն չունի, գայ ըսելու իր կողակիցին, որ գիտես, ես քեզի հետ հարց ունիմ, ես քեզի այլեւս չեմ սիրեր եւ մենք պէտք է, ըսենք թէ, համաձայնինք աս նիւթին մասին, կը նախընտրեն դաւաճանել եւ այդ անձին հետ նստելով, խօսելով, հարցը լուծելով, կը մերժեն ատիկա, աւելին դիւրին ձեւն է իրենց համար դաւաճանելը։ Այսինքն դաւաճանութիւնը տարբեր տեսակի դաւաճանութիւններ կան, տարբեր պատճառներ կան, բայց իմ անձնական համոզումս կեանքի մէջ, որ ինչ որ է պատճառները, վերջաւորութեան արդիւնքը դաւաճանութիւն է, հաւատարմութիւնը դուն կը կոտրես, կը փշրես կոր, վստահութիւնը ատ անձը, որ քեզի տուած է, դուն ատիկա կը կոտրես, կը փշրես կոր։ Եւ արդեօք դաւաճանութենէ ետք կարելի՞ է ես ատ անձին հետ նոյն մօտեցումը ունենամ կամ նոյն յարաբերութիւնը ունենամ։ Կը տարբերի, կ'ենթադրեմ, նայած ինչ է, անոր համար է, որ նաեւ հարցումս, որ ինչը դաւաճանութիւն կը համարուի։ Եթէ պիտի խօսինք երկուքի միջեւ, ոչ երրորդ բան մը, որ պատահի, որ իմ սկզբունքներուս քու սկզբունքներուդ դէմ է։ Ես քեզի ինչպէ՞ս կրնամ դաւաճանել։ Ի՞նչն է, որ ինծի կ'ըսէ, որ ասիկա, աս ըրածս իմ դաւաճանութիւն է։ Օրինակի համար, եթէ ես քեզի իմ գաղտնիքներս վստահեցայ եւ դուն տեղ մը արտայայտուեցար, ասի դաւաճանութիւն կը համարուի։ Այո։ Ճի՞շդ է։ Այո, անշուշտ, որովհետեւ դուն ինծի վստահութիւն ունիս եւ աս ատ վստահութիւնը չարաչար օգտագործեցի, նպատակով, ոչ նպատակով կարեւոր չէ, բայց ատիկա ես օգտագործեցի եւ ուրիշին պատմեցի։ Ուրիշ դաւաճանութիւն ա կայ հոստեղ, շատ նուրբ կէտ մը կայ, Հուրի։ Օրինակ, ըսենք, որ դուն ինծի բան մը պատմած ես։ եւ ատիկա քեզի համար գաղտնիք չըսեմ, բայց քու անձնական ըսենք թէ հարցդ է, որ ինծի վստահած եւ պատմած ես։ Եթէ ես օրին մէկը գայ եւ ատիկա քու դէմդ քեզի օգտագործեմ, ասիկա շատ կը պատահի մեր կեանքի մէջ, ասի դաւաճանութիւն է իմ քովս։ Այսինքն ես երբ որ քեզի պատմեցի, ես շատ նեղի մէջ էի, տխուր էի, ցաւի մէջ էի, Հուրիին վստահեցայ եւ ըսի։ Դուն եթէ ատի օրին մէկը գաս եւ իմ դէմս, իմ դէմս, չի գացիր ուրիշին չըսիր, իմ դէմս օգտագործեցիր, ինծի համար ասիկա դաւաճանութիւն է։ Այսինքն դաւաճանութիւնը, երբ որ դուն այդ վստահութիւնը, որ տրուած է քեզի, կը կոտրես կոր։ Այդ անձը, որ քեզի հետ հաւատարիմ է, դուն ատիկա կը կոտրես կոր։ Ինծի համար բնաւ կարեւոր չէ պատճառը, որովհետեւ ոչ մէկ ուժ կայ աշխարհի վրայ, որ կրնայ, այո, անպայման պատճառ պիտի տայ քեզի։ Անպայման, դուն այսպէս ըրիր, կամ դուն այսպէս ըրիր, կամ նպատակս ասի չէր։ Այո, հռչակաւոր նախադասութիւն, նպատակս ասի չէր։ Այդպես ըսել չուզեցի։ Այո, իսկ ամենաատած նախադասութիւնս, որ ընդհանրապես կը լսես, «I didn't want to hurt you»։ Այո։ Քեզի չհասկցայ, եթէ չես ուզեր նեղացնել, ինչպէս դաւաճանեցիր։ Մէկը միւսը այսպէս կապ չունին իրարու հետ, տեղ մը չեն միանար իրարու։ Ինչպէս կրնայ ըլլալ, որ մէկը, կրնայ ըլլալ, որ մէկը անգիտակցաբար դաւաճանէ։ Ըսել է թէ որ գիտակից մէկը չէ։ Եթէ անգիտակցաբար կը խօսինք, ըսել է թէ որ մենք գիտակցութիւն չունինք։ Իսկ եթէ, բայց որի ուրիշ բան մըն ալ ըսեմ, մենք բոլորս մարդ ենք, եւ երբեմն կեանքի ճնշումներ կան, մեր առօրեայ ճնշումները կայ, անհանգստութիւն կայ, նիւթական նեղութիւններ կան։ Կը պատահի երբեմն, որ դուն կրնայ ըլլալ անուղղակիօրէն կամ անգիտակցաբար, ոչ թէ որովհետեւ գիտակից չես, վիրաւորես մէկումը, բայց ետքը շատ արագ կ'անդրադառնաս, որ ես պէտք չէ Հուրիին այսպէս ըսէի։ Երբ որ շատ արագ ես անդրադարձայ եւ եկայ քեզի ըսի, որ Հուրի, շատ կը ներես, իրապէս շատ մտահոգ էի ես, անհանգիստ էի, ճնշումներ կար վրաս, շատ սխալ արտայայտուեցայ քեզի, բայց նորէն ոչ թէ որ քեզի վիրաւորեմ, քու ցաւիդ այսպէս ձեռքս դնեմ ատ քու վէրքիդ վրայ, ատիկա ոչ, ինծի համար բացատրութիւն չունի։ Կրնայ ըլլալ սխալ ձեւով արտայայտուեցայ, քիչ մը բարձր խօսեցայ կրնայ ըլլալ, ատ, գիտես, ատ boundaries-ը, ատ սահմանը որ կայ, ատիկա անցայ, կը հասկնամ ոստեղը, մեր, ինծի հետ ալ կրնայ ըլլալ պատահի, կ'անդրադառնամ եւ ներողութիւն կը խնդրեմ, բայց ոչ թէ որ քեզի վիրաւորեմ։ Վիրաւորելը անգիտակցաբար չըլլար։ Վիրաւորելը ըսել է թէ որ իմ ուղեղիս մէջ տեղը ատիկա, եւ ես ատիկա քու վրադ, երբ որ օրը գայ, ուպ, դուրս կ'ելլէ կոր ուղեղէս։ Ճիշդ է, չէ՞, որ կ'ըսեն շատեր, որ զայրոյթի պահուն արտայայտուած խօսքերը իրականութիւն են։ Այո։ Կը հաւատա՞ս ատոր։ Այո, կը հաւատամ։ Որովհետեւ կը նշանակէ ենթագիտակիցիս մէջ ես լեցուցեր եմ։ Եւ որովհետեւ դուն երբ որ ջղայնացած ես, կոնտրոլ չունիս։ Լաւ։ Չէ՞։ Ուղեղիդ մէջ ի՞նչը կոնտրոլ կ'ընէ։ Զգացումներդ, ատ մտածումներդ հոն են, դուն միշտ կոնտրոլ կ'ընես կոր, կոնտրոլ հայերէնով ի՞նչ է։ Հակակշռի տակ առնես։ Կոնտրոլ կ'ընես կոր։ Հետո աս բառը գրեմ, որ սորվիմ։ Կոնտրոլ կ'ընես կոր, որ չըսեմ, չըսեմ, չէ՞, ժամանակի ընթացքին հանդարտ, բայց երբ որ ջղային ես, ուղեղդ կը սկսի քեզի կոնտրոլ ընելու եւ դուն արդէն կորսնցուցիր այդ կոնտրոլը, ուրեմն ինչ որ կար հոն, բերնէդ դուրս ելաւ։ Հոն ուրեմն իրականութիւն մը կայ հոստեղը եւ հոն է որ մենք կ'անդրադառնանք, որ օ, դուն աս ամէն տարիները, ուրեմն ամբողջ տարիները ասիկա քու միտքիդ մէջ պահեր ես, ինչու չեկար ինծի չըսիր։ Ատոր համար շատ կարեւոր է թափանցիկ յարաբերութիւնները։ Ինչու համար ես իմ մտքիս մէջ պիտի պահեմ ատիկա, պիտի կուտակուի, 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 եւ երբ ջղայնանամ, հանկարծ բոլորը մէջտեղ պիտի ելլէ, եւ մեր յարաբերութիւնը, այսպէս ասենք թէ, պիտի խանգարուի։ Ատոր համար, երբ որ հարց կայ իմ եւ քու միջեւդ, եթէ դուն ինծի համար կարեւոր անձ ես, ինչու համար ես պիտի չգամ եւ քեզի պիտի չըսեմ, Հուրի, աս նիւթին մասին պէտք է խօսինք ես եւ դուն։ Վերջացնենք աս հարցը։ Եթէ ինծի համար կարեւոր անձ մըն ես դուն եւ քու ներկայութիւնդ իմ կեանքիս մէջ շատ կարեւոր է, ես կ'ուզեմ քեզի պահել, չէ՞։ Ուրեմն պէտք է խօսիմ քեզի հետ։ Հապա ինչու մենք գիտակցութեան մասին կը խօսինք, զարգացման մասին կը խօսինք, գիրքեր կը կարդանք, մենք մեզի կը ձեւացնենք, որ մենք հասկցող ենք։ Ասանկ պարագաներու է, որ մեր կարողութիւնը, հապա պիտի օգտագործեմ, որ ես Հուրին իմ կեանքիս մէջը պահեմ որպէս լաւ բարեկամ։ Այո, դա վերադառնալով դաւաճանութեան, եթէ այսօր մենք մեր կեանքի մէջ, ամէն մարդու կեանքի մէջ մէկը դաւաճանած է։ Երբեմն ծնողք կրնայ ըլլալ, ատ ալ ըսեմ ձեզի։ Այո։ Երբեմն ծնողք կ'ըլլայ, հայր, մայր, զաւակ, փոխադարձաբար, այս պարագային։ Հիմա յարաբերութիւններ կան, որ այսպէս կը պահեն իրենց միջեւ, ըսենք, որոշ այդ մտերմութիւնը կը պահեն, շատեր ալ կան դաւաճանութեան պատճառով ամբողջութեամբ կրնան իրարմէ հեռանալ եւ կորսնցնել, կը կորսուին այդ յարաբերութիւնները։ Այո։ անձին, այսինքն ներելու կամ չներելու կամ ընդունելու, չընդունելու հարցը անձին հարցն է, թէ ես կրնամ դիմացս ըսել, ինչպէս դուն, ինչպէս կրցար ներել կամ ինչու ընդունեցիր։ Այո։ Եթէ մայրդ քեզի բան մը ըրած է կեանքի մէջ եւ դու կ'ըսես, ես կեանքիս մէջ չեմ կրնար, բայց մամաս է պիտի ընդունիմ։ Այո։ Նոյնը զաւակը կ'ընէ, զաւակս է պիտի ընդունիմ պիտի ըսէ։ Այո, նորէն պիտի գամ հոս, նախքան որ խօսիմ ներելու մասին, մենք երբեմն կը կարծենք, որ ներեցինք, որովհետեւ ըսենք, թէ մայրս, հայրս, զաւակս, ով որ է, ինծի դաւաճանեց, լաւ, օքէյ, որովհետեւ մամաս է, շատ կը սիրեմ, մամ, քու մասիդ չեմ խօսիր կոր։ Ուրեմն հոս կ'ըսենք, որ օքէյ, ոչ, մամաս է, ես ներեցի։ Բայց իրականութեան մէջ ես չի ներեցի, որովհետեւ երբ որ օրը գայ, եթէ ես անգամ մը եւս ատիկա իրեն պիտի երեսին տամ, ըսել թէ որ ես ուրեմն չէի ներած իրեն։ Ներել կատակ չէ, բառ մը չէ, որ այսպէս հարեւանցի անցնի։ Ներել, այսինքն վերջ, ես աս գիրքը փակեցինք միասին։ Քիչ կը պատահի ատի կրնաս գոցել։ Երբեմն, Հուրի, գիտես, նայիր, եղած են մարդիկ, որ ըսած են, այո, գիտեմ, որ ինծի դաւաճանեց եւ ինքը խոստովանեցաւ եւ ինծի բացատրեց, եւ ես հասկցայ, որ ինքը ինչու դաւաճանած է, եւ ատիկա ընդունեցի։ Կրնայ պատահիլ, անշուշտ։ Շատ լաւ։ Լուծեցիք, երկուստեք։ Այո, ես ով եմ, որ պիտի գամ պիտի ըսեմ, որ Հուրի, դուն ինչպէս կ'ընդունիս կոր, ինքը քեզի հետ այդպէս վարուեցաւ։ Ատիկա քու որոշումդ է, քու կեանքդ է, քու միտքդ է, քու պայմաններդ են։ Ես չեմ կրնար գալ փիլիսոփայութիւն ընել, դուն ինչու այսպէս ընդունեցիր կամ չընդունեցիր։ Քեզի չի վերաբերիր ատի։ Այո։ Իսկ ներելու բաժինը, Հուրի, շատ մարդիկ կրնան ներել եւ շատ մարդիկ չեն կրնար ներել։ Կ'ըսեն, անկարելի է, որ ես ներեմ։ Ես հոս պիտի ըսեմ ձեզի, որ այդ անձը, որ ինծի դաւաճանեց եւ վիրաւորեց, եւ ըսենք, ես վերջ չեմ ուզեր աս անձին հետ յարաբերութիւն ունենալ այլեւս իմ կեանքիս մէջ, ըսենք, թէ այդ իմ անձնական որոշումս է։ Ես եթէ ներելու մասին պիտի մտածեմ, ես դաւաճանողը պիտի չի ներեմ, որովհետեւ որ ինքը հանգիստ կեանք ապրի։ Ես իրեն պիտի ներեմ, որ ես հանգիստ կեանք ապրիմ։ Այսինքն ես ինծի համար իրեն պէտք է ներեմ, որ միտքէս հանեմ իր ըրածը եւ այդ զգացումները, որ ես, ըսենք թէ Այլապես այդ զայրույթի զգացումը մտքիդ մէջ տարիներով, տարիներով հոգիդ կ'ուտէ, հոգիդ կ'ուտէ։ Որպէս ես այդ ցաւը ձերբազատուիմ այդ ցաւէն, կը ներեմ, որ ես հանգիստ կեանք ապրիմ, որովհետեւ ով որ կը դաւաճանէ, դիմացը իր անձը կայ, չէ՞, կանգնած է, որ դաւաճանուած է։ Պրոբլեմը դաւաճանողն է։ Ինքը հարց ունի, ես հարց չունիմ։ Իր հարցն է։ Միայն հասկնանք, որ ինչու ես իր հարցը ես պիտի առնեմ եւ պիտի կրեմ եւ տարիներով պիտի տառապիմ։ Երբ որ ինքը հարց ունի, ըսել է թէ որ ինքը իր կեանքի արժէքները տարբեր են ինձմէ, ինքը այդ դաւաճանելու, այդ կարողութիւնը կամ այդ մտածելակերպը ունի, ըսել է թէ որ վերջ իմ կեանքէս դուրս է, բայց ես պէտք չէ կրեմ այդ ցաւը տարիներով, Յասմիկ ինծի դաւաճանեց, Յասմիկ ինծի դաւաճանեց, Յասմիկ ինծի դաւաճանեց, եւ ատիկա այդ պարկը հետս տարիներով կրեմ, եւ ինքը իր կեանքը կ'ապրի կոր։ Ուրեմն մենք պիտի ներենք ոչ թէ որ անձը հանգիստ ապրի, ես հանգիստ ապրիմ, ես իմ ներքին խաղաղութիւնս ունենամ։ Իսկ անձը, որ դաւաճանուեցաւ, այսինքն այդ անձը, որ դիմացը մէկը իրեն դաւաճանեց, այդ զգացումը երբեմն նոյնիսկ ինքնավստահութեան կ'ազդէ, մտածել կու տայ քեզի, արդեօք ես ամբողջ կեանքս ինչ ըրի, արդեօք լման կեանքիդ կու գայ պատմութիւնը աչքիդ առջեւ, որ ես ուր սխալ ըրի, ինքզինք այպանել կայ, դիմացինը այպանել կայ, երբեմն նաեւ այդ զգացումը հոգեկան ընկճուածութեան կը տանի եւ կը սկսիս դուն մտածել, որ ես ինչ կրնամ, ուրեմն ես տկար եմ, ուրեմն ես այսպէս եմ, դաւաճանել, այսինքն այն անձը, որ այդ զգացումը ապրեցաւ, դիւրին բան չէ անկէ դուրս գալը, եւ մանաւանդ անգամ եւս վստահիլը։ Անշուշտ։ Գիտես, Հուրի, կարեւոր բան մը ըսիր, զոհի այդ դերը, երբ որ դաւաճանողը, եթէ այսպէս metaphorically ըսեմ, վարպետ դաւաճանող է, քեզի կը զգացնէ, որ դուն էիր յանցաւորը, ես ատոր համար դաւաճանեցի։ Հոս անձը կրնայ տառապիլ, որովհետեւ կ'անդրադառնայ, որ ուրեմն ես այսպէս ըրի, հա, ատոր համար ուրեմն ինքը ինծի դաւաճանեց, եւ աս անձը կրնայ շատ, կրնամ ըսել, որ կրնայ depression-ի մէջ անցնիլ, որովհետեւ հանկարծ զգաց, որ ինքն էր պատճառը, որ մղեց աս անձը իրեն դաւաճանէ։ Հոս շատ կարեւոր է անձը անդրադառնայ, որ դաւաճանութիւնը, պատճառները հետեւեալներն են, ինչպէս որ ըսի, ինքնավստահութեան պակաս, վախ, ագահութիւն, որոշ դիրքի մը հասնելու, աջը ձախը կոտրտելու եւ հասնելու իր նպատակին, ասոնք են պատճառները, ուրիշ պատճառ չկայ։ Իր անհատականութիւնը այդպէս է։ Այսինքն ոչ թէ որովհետեւ դուն բան մը ըրիր եւ ինքը դաւաճանեց։ Օքէյ, կրնայ ըլլալ ես սխալ բան մը ըրի, բայց հակառակ reaction-ը դաւաճանութիւնը չէ, կրնաս գալ ինձ ըսել, որ Յասմիկ, դուն սխալեցար, այսինքն ատիկա չէ միակ վարուելակերպը, որ անձը կրնայ ունենալ ինձի հանդէպ։ Իսկ յարաբերութիւններու պարագային երբեմն դաւաճանութիւն բառը կը գործածուի, երբ որ, օրինակ, զոյգերու միջեւ եւ երբ որ մէկը կը դաւաճանէ, կ'երթայ ֆիզիկապէս ուրիշին հետ կ'ըլլայ։ Միայն ֆիզիկապէս չէ ինձի համար։ Հոն պիտի հասնիմ։ Հոն պիտի հասնիմ, որ դաւաճանութիւնը միայն ֆիզիկականով չէ, դաւաճանութիւնը մտածելակերպով կրնայ ըլլալ։ Նոյնն ալ պայման չէ, այսինքն զոյգի մը յարաբերութիւնը, բարեկամներու մէջ ալ կրնայ ըլլալ ատիկա, որ դիմացդ կրնայ քեզի այո ըսէ, բայց իր մտքի մէջ ըսէ, որ, այսինքն, դէմ ըլլայ քեզի եւ ատիկա դաւաճանութիւն կը համարուի։ Անշուշտ։ Իսկ զոյգերու միջեւ ուրիշին մասին մտածելը կամ ուրիշին, այսինքն, ըլլայ ատիկա մտածելակերպով կամ գործնական, բոլորը դաւաճանութիւն են։ Այո։ Սահմանը ո՞ւր մնաց ուրեմն։ Հետաքրքրական է, գիտես, երբեմն կը տեսնեմ, օրինակ, մանաւանդ մեր հռչակ, մեր աս social media-ի ներկայութեամբ, որ մարդիկ, ըսենք, օտար մարդոց հետ կը ծանօթանան, կը խօսին, եւ, ըսենք, իրենք իրենց կեանքի ընկերը ունին։ Ասիկա իրենց համար դաւաճանութիւն չէ, ասիկա խօսիլ է ուրիշին հետ։ Կ'ըսեմ, օքէյ, բայց ըսենք թէ կեանքի ընկերդ լուր ունի՞, որ դուն մէկ, երկու, երեք անծանօթ մարդոց հետ կը խօսիս։ Չէ, ատի իմ անձնական կեանքս է։ Օքէյ, լաւ, ուրեմն կեանքը բաժնուեցաւ։ Ուրեմն հուրի կը վերադառնանք նոյն աս կապոյտ շրջանակը որ կայ, ետ հոս պիտի գանք, որ ես երբ որ աս անձին հետ յարաբերութեան մէջ եմ, իմ կողակիցս է, իմ կեանքի ընկերս է, ինչ որ է, բարեկամս է, ընտանիքս է, ով որ է, երբ որ մենք աս շրջանակը ունինք եւ ասիկա մենք հիմնած ենք հաւատարմութեան վրայ, վստահութեան վրայ, ես երբ որ ասիկա պիտի շեղիմ եւ դուրս պիտի ելլեմ, ըսել է թէ որ ես աս հաւատարմութիւնը եւ վստահութիւնը ես կը դաւաճանեմ կոր, չնրբացնենք բառերը։ Աս է բառը։ Կը դաւաճանեմ կոր մեր հաւատարմութիւնը, մեր անկեղծութիւնը, մեր բարեկամութիւնը, մեր սէրը, մեր հայրենիքը, ինչ որ կ'ուզես։ Բառը կը դաւաճանեմ կոր, ուրիշ բառ չկայ։ Ծանր բառ է, քանի որ ըրածս ա ծանր է, քանի որ հետեւանքներն ա ծանր պիտի ըլլան։ Մենք դժբախտաբար երբեմն նեղուած կ'ըլլանք, տխուր կ'ըլլանք, տկարացած կ'ըլլանք, հետեւանքներուն մասին չենք մտածեր։ Միայն կը մտածենք հիմա, աս քառակուսիին մասին։ Ասի ամենէն մեծ վտանգն է մարդ արարածին, երբ որ հետեւանքներուն մասին չենք մտածեր, որ ասիկա հիմա ըսի, ըրի, ինձի ուր պիտի տանի։ Ես պատրաստ եմ ասիկա հոն դիմադրելու։ Այ, հեռատես չենք յաճախ, վայրկեանը վայրկեանին։ Այո, ատոր համար ինչպես որ ըսիր, երբ ջղային ըլլանք, պէտք չէ ըսենք թէ արտայայտուինք, նոյնն է, երբ որ տկարանանք։ Մենք մարդ ենք, կրնանք հոգեպէս տկարանալ, որովհետեւ յոգնած կ'ըլլանք երբեմն։ Այդ վայրկեաններուն պիտի հասկնանք, որ մենք պէտք է մնանք մեր անձին հետ։ Եւ չի փնտռենք մէկը, որ կրնայ ըլլալ սխալ անձ ըլլայ, պարզապէս ես հիմա տկարութիւնս, տկարութենէս դուրս գալու համար ժամանակաւոր խօսակցութիւն ունենամ։ Ես չեմ գիտեր այդ անձը ով է։ Ամենէն ճիշդ բանն է, որ իմ անձիս հետ մնամ, անգամ մը եւս ինքզինքս հաւաքեմ, հասկնամ ինչ կը զգամ կոր։ Եւ եթէ մէկու մը կը վստահիմ իրապէս, իմ տարիներու լաւ անձ մըն է, որ իմ կողքիս կեցած է, ատոր հետ խօսիմ։ Ոչ թէ օտար մարդիկ, որ այսպէս կը գտնեմ կոր իրենց ինտերնետին վրայ եւ երթամ հոն իմ մասիս խօսիմ, պարզապէս որպէսզի ես իմ առօրեայէս դուրս գամ։ Ասոր վտանգները շատ են, կը կարծեմ, որ մենք պէտք է գիտակցութիւնը ունենանք այլեւս, որ ինչ տեսակի հետեւանքներ կ'ըլլան կոր, պատմութիւններ շատ կը լսենք, շատ տեղեր կը կարդանք կոր, մեր զաւակներուն ա հետեւինք, որովհետեւ ասոնք բոլորը վերջաւորութեան բացատրենք մեր զաւակներուն, որ դուն քեզ պէտք չէ դաւաճանես քու կեանքիդ մէջ, որովհետեւ հուրի, եթէ ուրիշը քեզի դաւաճանէ, կրնայ ըլլալ կը ներես, բայց եթէ դուն քեզի դաւաճանես, շատ աւելի դժուար է ներելը դուն քեզի, դուն քու, որովհետեւ Արդէն մենք մեր անձին հանդէպ ամենախիստը կ'ըլլանք, չէ՞։ Այո, բայց երբ որ դուն քեզի դաւաճանես, շատ դժուար է դուն քեզի ներես, որովհետեւ պիտի չընդունիս, ես ինչպէս ասիկա ըսի, ինչպէս ըրի, ինչպէս կրցայ ասիկա ընել, ալ երեւակայ այդ ներքին տառապանքը, որ պիտի ունենայ անձը տարիներու ընթացքին, որովհետեւ ինքզինքը չի կրնար կոր սիրել, ինքզինքը այլեւս չի կրնար կոր ընդունիլ, որ ես ինչպէս ըրի ասիկա։ Ատոր համար լաւ մտածենք, մեր քայլերը հաւասարակշռուած ըլլան, հաւասարակշռութիւնը շատ կարեւոր է կեանքի մէջ։ Մտածենք, որ հետեւանքները ինչ են եւ դաւաճանութենէն բառը չնրբացնենք։ Ինքը ինքնին ծանր բառ է։ Ծանր բառ է արդէն։ Իններորդ հարկն է գետնին տակը, ըստ Դանթեին։ Ուրեմն, կարժէ part two մըն ալ ընել, տակաւին ես ուրիշ հարցումներ ալ ունիմ, բայց օր մը part two կ'ընենք, երկրորդ բաժին մըն ալ կ'ընենք դաւաճանութեան, պէտք է արդէն առնենք մեր ծանուցումներու դադարը։ Յասմիկ, շնորհակալութիւն, իսկապէս, բարի Զատիկ կը մաղթեմ քեզի, յառաջիկայ շաբաթ Աստուած ուզէ, միասին կ'ըլլանք, մեր լաւագոյն բարեմաղթութիւնները եւ վերջին խօսք ունի՞ս։ Այո, ես ալ իմ կարգիս հուրի, շնորհաւոր Սուրբ Ծնունդ պիտի ըսեմ, կանուխ է տակաւին ըսենք, Սուրբ Զատիկ պիտի ըսեմ, կանուխ է տակաւին ըսենք Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց, ատի շաբաթ։ Այո, Եւ բոլորին պիտի մաղթեմ Զատկուայ իսկական իմաստը հասկնանք, պատգամը հասկնանք Զատկուան, որ միշտ Եւ Յարութեան, այո, ադիկա շատ կարեւոր է հասկնանք եւ փոխանցենք մեր զաւակներուն, պարզապէս, այո, այդ հաճելի վայրկեանները կարեւոր են, տօնելը եւ այլն, բայց միշտ, միշտ տօն մը իմաստ մը ունի, իմաստին անդրադառնանք եւ լաւագոյնը կը մաղթեմ եւ կը տեսնուինք։ Ցտեսութիւն, բարի օր։ Ցտեսութիւն, սերներ։ Մնացէք Վանայ Ձայն ի ունկնդիր, մենք պիտի շարունակենք։